Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Ахуыргӕнджытӕн уагъд ӕрцыд ӕрвылазон конференци хайад дзы райста президент Гаглойты Алан. Зынгхуыссынгӕнӕн службӕ нысан кӕны йӕ сырӕзты 95 азы юбилей. Хуссар Ирыстоны уӕлдӕр тӕрхондон ӕмӕ Абхазы конституцион тӕрхондон бафыстой ӕмгуыстады меморандум. Цхинвалы уагъд ӕрцыд педагогты конференци. Йӕ хайадисджытӕ ныфс бавӕрдтой, иумиаг куысты фӕрцы кӕй бантысдзӕн республикӕйы ахуыры ӕмвӕзад ноджы фӕбӕрзонддӕр кӕнын. Мадзалмӕ ӕрбацыд паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Профессионалон размӕцыд ӕмӕ цифрон педагогон ногдзинӕдты дуджы скъолайы ӕмӕ бинонты ӕмархайд конференци ахӕм темӕйыл абон уагъд ӕрцыд республикӕйы ахуыргӕнджыты хайадистӕй. Конференцийы хайад райста президент Гаглойты Алан. Ахуырад ӕмӕ зонады министр Лулаты Аслан йӕ доклады банысан кодта ахуыргӕнджыты куысты нысаниуӕг ӕмӕ йӕ ныфс кӕй ис, иумиаг куысты фӕстиуӕгӕн республикӕйы ахуырадӕн тыхджын ӕмӕ нырыккон саразӕн кӕй ис, уый. Ног ахуыры азы Хуссар Ирыстоны скъолатӕ ифтонг ӕрцӕудзысты ирон ӕвзаджы ӕмӕ къорд ӕндӕр ахуыргӕнӕн чингуытӕй. Министр банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ фаг кӕны дыккӕгӕм, ӕртыккӕгӕм кълӕстӕн ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕн чингуытӕ мыхуыры сӕ рауадзыны нысанӕн ӕрӕмбырдгонд ӕрмӕджытӕ ныридӕгӕн ӕрвыст ӕрцӕудзысты экспертизӕмӕ. Дзырд ма цыд дӕсӕм-иуӕндӕсӕм кълӕсты Ирыстоны историйы ахуыргӕнӕн чингуытыл. Чиныг мыхуыры рацыд ацӕугӕ азы президенты ӕххуысӕй ӕмӕ лӕвӕрд ӕрцыд скъолаты библиотекӕтӕм. Финансовой поддержкой президента республики были закуплены учебники по финскому языку для вторых и третьих классов, которые входят в республиканский перечень учебников, рекомендуемых к использованию в реализации образовательных программ начального общего образования. В июле текущего года в Министерство образования и науки были представлены черновые варианты учебников по финскому языку для первых, вторых и третьих классов по программе «Нуфакта». В настоящее время материалы направлены школьным учителям для проведения профессионального педагогического анализа. После прохождения всех этапов экспертизы экспертная комиссия при Министерстве образования и науки примет решение по использованию данных учебников в учебном процессе. Ахуырады министр конференцийы фехъусын кодта, фондзбонон ахуыры къуыримӕ рахизыны фӕдыл ахуыры ацы хуыз биноныггонд ӕрцӕудзӕн ног ахуыры аз. Хочу сообщить, что с нового учебного года при формировании республиканского учебного плана с учетом санитарно-эпидемиологических требований, условиям и организации обучения в общеобразовательных организаций, в частности, обучение в первых классах, переводится на пятидневную рабочую неделю, в связи с чем количество недельных учебных часов сократится с 24 до 22 часов. Хочу также сообщить, что и впредь при формировании учебного плана продолжится поэтапное выполнение санитарно-эпидемиологических требований к максимальному объему недельной образовательной нагрузки для обучающихся. Конференцийы делегатты раз раныхас кодта паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, ахуыры гъӕдимӕ баст у нӕ республикӕйы фидӕн, экономикон райрӕзт ӕмӕ не хсӕнады царды ӕмвӕзад. Сӕйраг хъӕзныгдзинӕдтӕ баззадысты ӕнӕаивгӕ, уыдон сты бинонтӕ, традицитӕ дарддӕр кӕнын, райгуырӕн бӕстӕйыл иузӕрдион уӕвын ӕмӕ аккаг фӕлтӕр хъомыл кӕнын, банысан кодта йӕ раныхасы президент. Прежде всего хочу выразить глубокую признательность и искренние слова благодарности всем педагогам, учителям, воспитателям, руководителям образовательных организаций. Вы выполняете, пожалуй, самую важную работу. Воспитываете новое поколение, формируете его мировоззрение, нравственные ориентиры, любовь к Родине. Ваш труд – это настоящая опора нашего государства, нашего общества, и он требует уважения, внимания и поддержки. Вместе с тем мы понимаем, в системе образования есть вопросы, которые требуют решения. Один из вопросов, требующих особого внимания, это случаи несоответствия уровня знаний и выставляемых оценок. Завышенные оценки не помогают детям, а наоборот мешают. Они создают иллюзию успешности, но в жизни скрываются проблемы. Здесь важно, чтобы школа была честной с ребенком и с родителями, чтобы оценка отражала реальный результат. Сӕрмагонд хъусдард Гаглойты Алан аздӕхта рӕзгӕ фӕлтӕры патриотон хъомылад ӕмӕ ахуыры процессмӕ, бинонты ӕриу кӕныны нысаниуӕгмӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг бахӕс кодта, цӕмӕй скъолаты кӕртыты ӕвӕрд ӕрцӕуой флагштоктӕ ирон ӕмӕ уырыссаг тырысатӕн. Ацы къахдзӕф ахсджиаг хай суыдзӕн сывӕллӕтты патриотон хъомылады. Мы видим, как стремительно меняется мир, что происходит в целом на земле. Поэтому патриотическое воспитание – это, наверное, один из первостепенных и архиважных вопросов, которые сегодня стоят перед нами. В системе образования в первую очередь. Поэтому каждый из выступающих отметил, что мы сегодня теряем связь школы с родителями. Без родителей мы воспитание в школу не сможем вернуть. Мы должны пока вернуть родителей, а потом уже сможем вернуть воспитание наших детей. Прошу обратить на это особое внимание. Къаддӕр нысаниуӕгджын хӕс нӕу ахуыргӕнӕджы профессийы кад фӕбӕрзонддӕр кӕнын дӕр, банысан кодта йӕ доклады президент. Ахуыргӕнӕг ӕрмӕст професси нӕу, фӕлӕ стыр ӕмӕ ахсджиаг мисси дӕр. От того, насколько учитель чувствует уважение общества, зависит его отдача, его желание работать в школе. Государство будет поддерживать учителей, создавать условия для их профессионального роста. Все, что мы делаем сегодня, проявляется через годы, а иногда и десятилетия. Я уверен, мы вместе сможем построить такую школу, которая даст нашим детям прочные знания, духовную опору и уверенность в будущем. Конференцийы доклад бакаст дыккӕгӕм скъолайы директор Ольга Михайлиди. Уый йӕ катайдзинад равдыста сывӕллӕттӕ гаджеттыл цайдагъ кӕй сты, уый фӕдыл. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у, цӕмӕй сывӕллӕттӕ сахуыр уой технологитӕй ӕмбаргӕ ӕмӕ сӕ бӕрцӕй пайда кӕныныл, банысан кодта скъолайы директор. Вторая сторона медали цифровизации, то, что родители сегодня настолько ушли в свои соцсети, что они потеряли связь, по-моему, и с детьми, и со школой. Поэтому нам, раз уж мы не можем отказаться от них, нам нужно просто их развернуть лицом к себе, используя вот эту их, в кавычках сказать, увлеченность. Школа и семья должны работать как единое целое, поддерживая, дополняя друг друга, так как сегодня за пределами школы огромное количество разных источников информации обрушивается на ребенка, и эта информация часто абсолютно бесполезная. Интеграция цифровых технологий, совместная работа педагогов и активное участие родителей создадут условия для развития ученика как личности и профессионала. Кӕронбӕттӕны Ахуырад ӕмӕ зонады министрады ӕмӕ Федералон паддзахадон бюджетон уагдон Сывӕллӕтты ӕвзӕнгты уӕрӕсейаг центры ӕхсӕн бафыст ӕрцыд бадзырд партнерон ӕмахастытӕ сфидар кӕнын ӕмӕ ӕнтыстджын ӕмкуысткӕнынад раразмӕ кӕныны фӕдыл. Плитиана Бететалин, Владислав Пащенко, Коцты Аида, информацион рауагъд Абон. Президент Гаглойты Алан йӕ райгуырӕн боны цытӕн арфӕ ракодта Уӕрӕсейы Федерацийы Хицауады сӕрдары хӕдивӕг Александр Новакӕн. Арфӕ дзырды Цытджын Александр Валентины фырт, зӕрдӕбынӕй дын арфӕ кӕнын дӕ райгуырӕн боны цытӕн. Бӕрзонд ӕмӕ бӕрнон куыст кӕнгӕ ӕнтыстджынӕй скъуыддзаг кӕнынц вазыгджын стратегион хӕстӕ. Цхинвалы стыр аргъ кӕнынц Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн социалон-экономикон ӕмархайды ӕппӕт комплексы размӕцыдмӕ цы хайбавӕрд хӕссыс, уымӕн. Мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад, хӕрзиуджытӕ ӕмӕ дарддӕры ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Президент Гаглойты Алан ма йӕ райгуырӕн боны цытӕн арфӕ ракодта Уӕрӕсейы Федерацийы сенатор, Федерацийы Советы ӕхсӕн адӕмон хъуыддӕгты фӕдыл комитеты сӕрдар Григорий Карасинӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Загъта фидар ӕнӕниздзинад, хӕрзиуджыты позитивон зӕрдӕйы равг ӕмӕ ног ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан ма раарфӕ кодта зындгонд меценат, Цӕгат Ирыстон-Аланийы Парламенты ӕртыккӕгӕм цыппӕрӕм ӕмӕ фӕндзӕм ӕрсидтыты депутат Мӕхъиты Гайозӕн йӕ райгуырдыл 75 азы кӕй сыххӕст, уый цытӕн. Хуссар Ирыстоны Уӕлдӕр тӕрхондон ӕмӕ Абхазы Конституцион тӕрхондон ӕмгуыстады фӕдыл бафыстой меморандум уӕрӕхдӕрӕй Чертхъоты Регинӕйы ӕрмӕджы. Абон Хуссар Ирыстоны Уӕлдӕр тӕрхондон ӕмӕ Абхазы Конституцион тӕрхондоны хсӕн бафыст ӕрцыд ӕмгуысткӕнынады фӕдыл меморандум. Документыл сӕ къухтӕ бафыстой Хуссар Ирыстоны Уӕлдӕр тӕрхондоны сӕрдар Джиоты Витали ӕмӕ Абхазы Конституцион тӕрхондоны сӕрдар Диана Пъилия. Да. Меморандумы фыст ӕрцыдысты ӕмархайды сӕйраг фӕдыздӕхӕнтӕ. Уыдон сты ӕмгуысткӕнынады тыххӕй фидар барадон базӕ саразын, конституцион барады фарстаты кӕрӕдзийӕ раззагондӕр практикон фӕлтӕрддзинад исын, иумиаг зонадон басгӕрстытӕ уадзын, программӕтӕ ӕмӕ проекттӕ ӕххӕст кӕнын, афтӕ ма теоретикон зонындзинӕдтӕ кӕрӕдзийӕн амонын. Фембӕлды рӕстӕджы дыууӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ кӕрӕдзийӕн бакодтой лӕвӕрттӕ дӕр. Документы фӕлгӕтты ма ист цӕудзысты барадон зонындзинӕдты фӕдыл мадзӕлттӕ, тӕрхондӕтты кусджыты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны ӕмӕ кӕрӕдзи ӕмбарынад фӕарфдӕр кӕныны фӕдыл дӕр. Четхоты Регина, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕмӕ Абхазы делегацийы балцы фӕлгӕтты фӕнд кӕнынц ивгъуыд аз Сухумы Абхазы Конституцион тӕрхондон ӕмӕ Хуссар Ирыстонаг паддзахадон университеты хсӕн цы бадзырд бафыст ӕрцыд, уый сыххӕст кӕныныл ӕрдзурын. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ректор абон йӕхимӕ райста Абхазы делегацийы. Тедеты Вадим сын бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕнтыстджын ӕмгуысткӕнынады тыххӕй. У нас будет, конечно, своя рабочая встреча, потому что коллеги, они еще и представляют Академию наук Абхазии. Мы будем на их площадке проводить практики нашим студентам, ну и проводить совместные научно-практические мероприятия. Что уже проходит, происходит. Я думаю, что дальше будет еще большая эффективность наших взаимодействий. Абхазы Конституцион тӕрхондоны сӕрдар Диана Пилия бузныджы ныхӕстӕ загъта паддзахадон университеты ректорӕн, Хуссар Ирыстонмӕ сӕ кӕй фӕхуыдтой ӕмӕ сӕм ахӕм хъарм ахаст кӕй равдыстой, уый тыххӕй. Сӕ ӕрцыды фӕлгӕтты Абхазы делегацийы уӕнгтӕ фӕнд кӕнынц 2024 азы ноябры мӕйы Сухумы Абхазы Конституцион тӕрхондон ӕмӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ӕхсӕн бафыст цы меморандум ӕрцыд, уый уагӕвӕрд ӕххӕст кӕныны фӕдыл ӕрдзурын. Уый бындур ӕрӕвӕрдта дарддӕры академион ӕмӕ практикон ӕмархайдӕн. Диана Пилия куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ меморандум бафыссыны фӕстиуӕгӕн ныридӕгӕн дӕр арӕзт ӕрцыд конкретон къахдзӕф. Я хочу сказать, что это подписание, оно не просто декларативное, оно имеет место на практически ну, ежегодные, я думаю, что частные мероприятия, это и в плане обмена опытом, и в плане участия в международных научных конференциях. В моем случае это юридической направленности, но также во всех остальных. И сейчас я думаю, что подписание меморандума с Верховным судом Республики Южная Осетия – это очень значимый шаг в укреплении правосудия между нашими государствами. Диана Пилия ма ӕрдзырдта ирон-абхазаг ахастыты фӕдыл дӕр ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, уыдон дарддӕр дӕр ӕнтыстджынӕй размӕ кӕй цӕудзысты, уымӕй. Это еще и прекрасный день признания независимости, 26 августа, признание независимости Республики Южная Осетия и Республики Абхазия, Российской Федерации и продолжение общения, работы и стратегического партнерства с Российской Федерацией на современном этапе. Это очень сильно и серьезно заметно, как во всех направлениях стратегический партнер оказывает глубочайшую поддержку народу Республики Абхазия. Народы и Республики Южная Осетия, и народ Республики Абхазия будут и далее в братских отношениях, и мы сделаем все для того, чтобы это было возможно. Делегацийы сконды ма ис Абхазы зонӕдты академийы барады ӕмӕ экономикӕйы институты директор Фатима Къамкиа дӕр. Четхоты Регина, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Республикӕйы дарддӕр дӕр сӕхи цӕттӕ кӕнынц фыццаг экономикон форуммӕ. Форумы сӕйраг нысан у йӕ хайадисджытӕн Хуссар Ирыстоны инвестицион уавӕртӕ ӕмӕ ирон культурӕ равдисын. Хуссар Ирыстоны ӕппӕт гуырахстӕй куы цӕуы фыццӕгӕм ӕхсӕнадӕмон экономикон форуммӕ бацӕттӕ кӕныны фӕдыл. Организацион комитеты сӕргълӕууӕг Таймураз Гогиневы ныхӕстӕм гӕсгӕ логистикон ӕмӕ коммуникацион фарстытӕ ныридӕгӕн дӕр скъуыддзаг ӕрцыдысты. Арӕзт ӕрцыд инфраструктурӕйы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг базӕ дӕр. Уже согласованы планы застройки. по логистике, по коммуникациям. Как вы видите, создан сайт уже, фирменный стиль, запущена работа всех главного и всех остальных подрядчиков. Функционирует телеграм-канал, и я бы хотел, чтобы вы стали его активными пользователями нашего телеграм-канала. Форумы фыццаг бон ӕнӕхъӕнӕй дӕр уыдзӕн фӕсивӕдон программӕйы фӕдыл йе сконды уыдзӕн сесситӕ, панелон дискусситӕ, афтӕ ма цытджын ӕгъдауӕй байгом уыдзӕн фӕсивӕды бон дӕр. Форумы нысан у ӕрмӕст Хуссар Ирыстоны экономикон фадӕттӕ ӕмӕ инвестицион климат равдисын нӕ, фӕлӕ ма республикӕйы хъӕздыг культурон бынтӕ дунеон ӕхсӕнадӕн равдисын дӕр. Форумы фӕлгӕтты бацӕттӕгонд ӕрцӕудзӕн уӕрӕх культурон программӕ дӕр. Наш форум уникален тем, что мы, в отличие от всех остальных, во всяком случае тех, где я лично присутствовал, мы уделяем самое пристальное и большое внимание нашей молодежи. Это, я считаю, что одно из главных частей, и мы этому дню, этот день будет первый день, мы уделяем молодежи, полностью будет молодежный трек. Мы хотим показать международному сообществу, что Южная Осетия – это край, это страна с богатой культурой, и ежедневно у нас запланировано большое количество культурных мероприятий. Ӕхсӕнадӕмон экономикон форумы хъуыддагон хай йӕ бон хайад райсын у, кӕй фӕнды, уыдонӕй алкӕмӕн дӕр уый тыххӕй рацӕуын хъӕуы регистраци, у хӕрз хуымӕтӕг. Архайын райдыдта форумы официалон сайт ӕмӕ бацӕттӕгонд ӕрцыд ӕнцон базонӕн фирмӕйон стиль дӕр. Телеграм-канал оперативонӕй хъусын кӕны ӕппӕт актуалон информаци, бонӕй-бонмӕ фылдӕр кӕны форумы хайад райсын кӕй фӕнды, уыдоны нымӕц дӕр. Ныронг сӕхи срегистраци кодтой 200 адӕймагӕй фылдӕр. Форумы хайад кӕй райсдзӕн, уый банысан кодта президент Гаглойты Алан, афтӕ ма хӕларадон республикӕтӕй официалон гоймӕгтӕ дӕр. Как вы знаете, свое участие на форуме подтвердил президент Алан Эдуардович, президент Абхазии Бадра Гунба. Также именно вот в молодежный день приедет руководитель Российского союза промышленников и предпринимателей Александр Шохин, заместитель председателя Центрального банка Российской Федерации Белов и так далее. Очень большое количество участников и высокопоставленных гостей. Ахсджиаг бадзырдтытӕ уыдзӕн цӕгатирыстойнаг делегациимӕ, йе сконды уыдзысты амалиуӕггӕнджытӕ ӕмӕ ӕндӕр бӕрнон гоймӕгтӕ. Для нас Северная Осетия – это один из главных наших блоков по взаимодействию с Северной Осетией. Мы очень плотно сотрудничаем с Министерством экономического развития, с Торгово-промышленной палатой, с бизнесом. У нас уже несколько встреч, и у нас запланирована большая встреча в Северной Осетии с бизнес-сообществом. То есть, да, мы назвали наш форум международным. Мы приглашаем делегации разных стран, ну, в первую очередь, конечно, Российской Федерации, но для меня лично участие, активнейшее участие Северной Осетии, это является одним из главных наших приоритетов. Республикӕ цӕттӕ у форумы хайадисджытӕн инвестицион лоттӕ сӕрмагондӕй бацӕттӕгонд проекттӕ равдисынмӕ, бацӕттӕ сӕ кодта экономикон райрӕзты министрад организацион комитетимӕ иумӕ. Сегодня в Южной Осетии появляются предприятия, появляются рабочие места. И, конечно же, у нас есть что предложить инвесторам. Мы их в оргкомитете называем инвестиционные лоты. Мы готовим, уже подготовили, они есть, и мы будем рассказывать о тех возможностях, которые есть для инвестирования в Южную Осетию. Как вы знаете, у нас уникальный климат, то есть мы будем, как и про туристические возможности, сельское хозяйство, промышленность, производство. У нас есть уже и по производству воды договоренности, то есть, безусловно, мы во всеоружии встретим инвесторов и предложим им интересные и выгодные, я считаю, что для инвесторов инвестиционные проекты. Организацион комитет арӕзт ӕрцыд хицӕн фӕдыздӕхӕнты специалисттӕй, ӕвдисы йӕ архайдмӕ цымыдисдзинад, бӕрзонд ӕмвӕзад ӕмӕ сӕ стыр ныфс ис Хуссар Ирыстонӕн ӕнтыстджын фӕстиуджытӕ райсынӕй. Это на самом деле такой огромный пласт работы, который, возможно, может показаться со стороны кому-то незначительным, кому-то легким, но в любом случае такие огромные масштабные мероприятия, которые по обкатанной легко, легче проводятся в Российской Федерации, в крупных регионах России, но для Южной Осетии, как для пока начинающего государства, Очень сложно и ответственно заходить в проведение таких мероприятий. Всем нам удачи, а вам, Таймураз Зурабович, огромное спасибо за вашу работу. Нӕ инвестицион закъонад у иууыл цымыдисондӕртӕй сӕ иу. Уый размӕ кӕны бӕлвырдгонд льготӕтӕ, кӕцытӕ баст сты инвестициты гуырахстимӕ, афтӕ ма хъалонты пайдаджын режим дӕр. Ацы хъуыддаг уӕлдай ахсджиагдӕр у инвестортӕй сӕ инвестицитӕн куыд гӕнӕн ис, уымӕй хуыздӕр уавӕртӕ саразынмӕ чи тырны, уыдонӕн, банысан кодта Таймураз Гогинов. Кокойты Анжела, Туаты Давид, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады зынгхуыссынгӕнӕн службӕ нысан кӕны йӕ сырӕзты 95 азы сӕххӕсты бон. Ӕппӕт ацы рӕстӕг йӕ службӕгӕнджытӕ профессионалонӕй ӕмӕ цӕсгомджынӕй ӕххӕст кӕнынц сӕ куыст. Сӕ бӕрӕгбонмӕ ӕнӕкӕсгӕйӕ абон дӕр сты сӕ куысты уӕлхъус. Хуссар Ирыстоны Уӕлвӕткон уавӕрты министрады зынгхуыссынгӕнӕн хайад нысан кӕны йӕ 95 азы юбилей. Ӕнусы бӕрц лӕггад кӕны нӕ адӕмӕй зын уавӕры чи бахауа, уыдонӕн. Сӕ сӕйраг хӕс у ирвӕзын кӕнын ӕмӕ ӕххуыс кӕнын. Службӕ рацыд вазыгджын рӕзты фӕндагыл, кӕцы райдыдта 1930 азы 31 августы Хуссар Ирыстоны автономон зылды Централон ӕххӕстгӕнӕг комитеты президиумы уынаффӕйӕ. Управленийӕн ӕххуыс кӕныны тыххӕй ӕнӕведомствӕйон милицӕйӕ арӕзт ӕрцыд барвӕндон зынгхуыссынгӕнӕн къорд. Фыццаг нӕ фаг кодта техникӕ ӕмӕ транспорт, зынгхуыссынгӕнджытӕ куыстой Цхинвал ӕмӕ йӕ районты. Коллектив уыд ӕрмӕстдӕр 16 адӕймаджы, фӕлӕ зындзинӕдтӕм нӕ кӕсгӕ зынгхуыссынгӕнджытӕ кӕддӕриддӕр цӕттӕ уыдысты сӕ цард рауӕлдай кӕнынмӕ, иннӕты фервӕзын кӕныны тыххӕй. 2 000 азы Хуссар Ирыстоны уӕлвӕткон уавӕрты ӕмбӕстагон хъахъхъӕнынад ӕмӕ ӕрдзон фыдаудӕнты фӕстиуджытӕ иуварс кӕныны фӕдыл министрад куы сырӕзт, уӕд йе скондмӕ бацыд зынгхуыссынгӕнӕн хайад. Фӕлӕ иу хъуыддаг баззад ӕнӕаивгӕ. Абоны кусджытӕ дӕр сӕ раздӕры зынгхуыссынгӕнджытау тох кӕнынц зынгсирвӕзтытимӕ. Алы хатт дӕр вӕййын бойдон цӕттӕ, алы зындзинадмӕ дӕр мӕ макуы бахъӕуӕд, не ххуыс, фӕлӕ куы бахъӕуӕд, цӕттӕ вӕййын бойдон. Хуссар Ирыстоны Уӕлвӕткон уавӕрты министрады зынгхуыссынгӕнӕн хайады рӕнхъыты фӕзынынц ӕрыгон специалисттӕ. Сӕ куысты биноныг кӕнынц нырыккон практикӕ, сӕ иу зынгхуыссынгӕнӕн службӕйы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Бестауты Сергей. В 2016 году я поступил в Академию государственной противопожарной службы МЧС России города Москвы. По окончании учебы я вернулся на свою малую родину, в Южную Осетию. И с тех пор продолжаю нести службу в Министерстве Республики Южная Осетия по делам гражданской обороны, чрезвычайным ситуациям и ликвидации последствий стихийных бедствий. Ахсджиаг бынат ахсы зынгхуыссынгӕнӕн машинӕйы шофыр. Знауыры районы ацы куыстӕн дзуапп дӕтты ӕртыккӕгӕм зынгхуыссынгӕнӕн хайады шофыр Къӕбулты Данил. Йӕ коллегӕтӕ йӕ нымайынц бӕрнон ӕмӕ ӕууӕнкджын кусӕгыл. Мӕнӕн мӕ хӕс у просто сын дур раттын. Ӕндӕр ницы у мӕ хӕс нӕ, фӕлӕ афтӕ ӕххуыс куы кӕнын бойдон, ацын баххуыс кӕнын бойдон, куы нӕ фӕкӕнын, ацын фӕкӕсын бойдон сӕ форсмӕ болан. Афтӕ уыдон дӕр мӕ форсмӕ болан бойдон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ зӕрдӕ афтӕ расположен что адӕмӕн хъуамӕ ӕххуыс кӕной ӕмӕ мын ахӕм куыст ис, мӕ адӕмӕн ӕххуыс кӕнын. 95 азы у ахсджиаг юбилей, зынгхуыссынгӕнджытӕ йӕ нысан кӕнынц сӕ куысты бынаты, уым адӕмӕн ӕххуыс кӕнын вӕййы сӕйрагдӕр. Здравствуйте, товарищи! Здравия товарищ майор! Вольно! Ацы дӕсныйадыл хӕст адӕймӕгтӕй алкӕмӕн дӕр нӕ зӕрдӕ зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад ӕмӕ къаддӕр фӕдисы цӕуыны фӕндиӕгтӕ, уадз ӕмӕ арт судзӕд ӕрмӕстдӕр уӕ артдзӕсты. Кокойты Анжела, Коцты Рауль, Эдея Ефимкина, Тъехты Диана, информацион рауагъд абон. Зынгхуыссынгӕнӕн службӕйы тыххӕй сӕрмагонд репортажмӕ кӕсут нӕ информацион рауагъды фӕстӕ. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Республикӕйы уыдзӕн хурбоныгъӕд. Знауыры районы бонӕй 32 градусы, ӕхсӕвы та 11. Дзауы районы бонӕй 30 градусы, ӕхсӕвы та 17. Къуайсайы бонӕй 29 градусы, ӕхсӕвы та 17. Ленингоры районы бонӕй 33 градусы, ӕхсӕвы та 22. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 32 градусы, ӕхсӕвы та 2. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.